La semaine dernière, on a fait ensemble un Reset Challenge où je vous présentais aussi un petit peu les objectifs pour 2026. Cette semaine, on va voir concrètement comment est-ce qu'on fait pour atteindre ces objectifs, comment on va faire surtout pour mettre en place une bonne énergie, parce que c'est pas suffisant selon moi juste de mettre vos objectifs sur un papier et d'attendre que ça se passe. En général, ça ne fonctionne pas bien comme ça. Il faut mettre des choses en place, vous créez des petites habitudes, vous créez surtout des outils. Je le disais dans une précédente vidéo, mais bon, je vais l'annoncer officiellement ici. On va redéménager. Encore une fois, ma vie est un perpétuel déménagement.